Хәлабзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Академиа». Ҳазҭалаз 2020 шықәсазы ари раԥхьатәи дырраҭароуп. Ҳапрограммақәа рҿы ишәзеиҭаҳҳәалоит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа русура шеиҿкаау, аԥсуа наукаҿы иҟоу аихьӡарақәа, ицәырҵуа апроблемақәа. Абарҭқәа зегьы иаахтны рылацәажәара хықәкыс иҳамоуп. Есымза знык адырраҭара аефир аҿы иҟалоит, ашықәс иалагӡаны зынӡа 12 дырраҭара азырхиахоит. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуеит аинститутқәа быжьбеи ҭҵаарадырратә центрки. Ашықәс иалагӡаны дара русура атематикатә план шьақәдыргылоит. Иазгәаҭатәуп аҭҵаарадырра аамҭак азалхны, мызқәак ма шықәсык иалагӡаны ишзалмыршахо. Аҵарауаа иааиԥмырҟьаӡакәа рыҭҵаамҭақәа аус рыдырулоит. Дара аинститутқәа рҿгьы зегь раԥхьаӡагьы ииасыз ашықәс азы иарбаны ирымаз аусқәа рнаҩсгьы егьырҭ аҭҵаарақәа ирҿызаауеит. Жәаҳәарада, еснагь аҿыц лагалақәагьы аус рыдырулоит. Сынтәатәи ашықәс азы ртематикатә план шышьақәгылоу, уи анагӡаразы лшарақәас ирымоу иазааҭгылоит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа рдиректорцәа. Абри анаплак маҷқәа, бжьаратәла анаплакқәа ҳәа иҟоу, убырҭи аҳәынҭқарреи реизыҟазаашьа арҽеира азыҳәан алагалара аҭахуп иҳамоу азакәанқәа рҟынтә, убра еиқәыршәаны иҳамоуп, уи иаҵанакуеит абри изыцҵоу ахәԥса ҳәа иҟоу, даараӡа аимак-аиҿакны ицоижьҭеи кыр ҵуеит. Убри иалагалан уаанӡагьы ҳашьҭхьан, аха уажә иҳарҿыцқәазгьы ыҟоуп, ҳаиҭахәаԥшны, убырҭ убри ҳагӡоит. Егьи абри атәым тәылақәа рҟынтәи Аԥсны иаланагало, нас арахьынтәи иаҳашьҭоу убырҭгьы рырҽеира азыҳәан иҟаҵатәу маҷӡам. Ахылаԥшра роурц азыҳәан аҳәынҭқарра аҟынтәи иаҭахуп ҳзакәанқәа рҟын алагала ҿыцқәа. Убри аҳәаа ианахырго арахь, убрахьынтәи иаарго иаҳа еиҳаны ахә ақәуҵар, убри аазго рҟынтәи араҵәҟьа иаҳа аԥсеивгара роуеит, руалафахәы идырҳауа ара инхо иалагоит иаҳа. 20, 25, 26 шықәса ҵуеит, ирзеиҿымкааит, ақыҭаҟны иаадырхәо ашәыр еидкылан ҭыԥк аҟны иганы абарҭ ҳсасааирҭа мацарақәа иҟоу рыҭара. Убыс иҟоу структурак ҳамамкәа, ақыҭанхамҩа аус зуа ауаа рхала иганы, аиқәшаҳаҭра рыбжьаҵаны ирзыҟаҵаӡом. Убри аха ажәытә иҟан, убри уажәгьы аиҭашьақәыргылара аҭахуп, убри азыҳәан аԥхьа иргылан аус зыдулатәу убри ауп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҩбатәи, ҳара ҵасгьы иҳауеит абыржәы аакьыскьа академиа аиҳабыра рҟынтәи аҳәынҭқарреи аҵара знапы алаку ҳажәлар, аинститутқәа ыҟами, академиа аҟны иаҵанакуа, абарҭ ҳаизыҟазаашьа арҽеира даараӡа иӷәӷәаны иаҭахуп. Избанда, ҳара иҳамоуп азакәан, аҳәынҭқарра аҟны ирыдыркылахьеит анаука иазкны аполитика ҳәа. Убри иануп зегьы-зегьы. Иамоуп иара ахаҭа анагӡашьа, аха убри иадкыланы аминистрцәа реилазаара ирыдыркылар рыхәҭоуп, абри анагӡара азыҳәан иахәҭақәоу аусқәа ҳәа. Убырҭгьы абыржәы аиқәыршәара ҳаҿуп, имаҷымкәа еиқәҳаршәахьеит, насгьы иҟаҵатәу иҵегь ҳәа ашықәс иалагӡаны, убригьы рыдаҳгалоит аҳәынҭқарра аганахьала. Избанда, иахьа абас аҭҵаара-адырра аус иаҿу иҟаҳҵо арахь ишьҭаҵаны аӡәгьы дахәаԥшуа, уи аҳәынҭқаррагьы иазбзиаӡам, дара иҳарҭогьы ак ҟаҳҵалар ауп, уигьы ахылаԥшуазароуп, даргьы ирыхәҭоуп ус. Ҳаргьы ҳадгылоит аҳәынҭқарра аус, убысҟан иҟамлакәа аекономика, асоциалтә ҭагылазаашьа ԥхьаҟа гашьа амаӡам. Ҩба, егьи ахԥатәи абиуџьет атәы уалацәажәозар, уи хәыҷык угәы унархьыртә иоуп ҳа ҳусуцәа ҳзыҳәан, избанда, ҵыԥх аус зуаз, аҵара ус знапы алакыз 15-ҩык ҳаҟан. 18-ҩык ҳауп аус зуа иахьа азыҳәан. 15-ҩык аҭҵаарадырра рнапы алакын. Сынтәа апроект аҟны иқәҳаргылеит. Нхыҵ Кавкази абри алада Урыстәыла иаҵанакуа ҩыџьаҟа ҳҭахын. Иҳадгыло аус зуа ҳәа даргьы иақәшаҳаҭны. Убрагь макьана азыҳәан хатәгәаԥхарала капеик рмоуӡо ҵыԥхгьы иҳацхраауан, сынтәагьы иаҳмоургьы егьи ҳшәыдгылоит, ус ҳацәажәоит ҳәа уигьы ахьырҳәаз даара ҳгәы иахәоит. Ахԥатәи егьи уажәы планла иҳақәуп, иҳадуп иаргьы, еиҿкаатәуп абри ҳазҿу аусқәа. Зегьы-зегьы ирыԥхьагылоуп умҳәаргьы, ирҳәоит иахьа аекономика, ҳаекономика Аԥсны акризис ишҭагылоу ҳәа, имаҷымкәагьы аҭҵаарадыррақәа мҩаԥыргахьеит егьырҭ ҳҩызцәақәа, аха ҳара ҳхатәы тема еиқәыршәаны иҳамоуп, абри наукала иҭҵааны, практикала иҭҵааны атәым ҳәынҭқарраҟны ишыҟоу, Аԥсны ишыҟоу еидырԥшны, нас убри анапхгара мҩас иаҭатәу ҳәа. Абри ақыҭанхамҩа знапы алаку рзыҳәан, хәыда-ԥсада ҳаинститут аҟынтәи темала иалаҳгалеит, дара рзыҳәан еиқәҳаршәаларц абри абизнес иазку ҳәа рҳәоит, аплан еиқәыршәара ҳәа. Маҷк иааигәаны иҟаҵатәу, нас хара-хара иҟаҵатәу ҳәа. Аха убри ҟаҳҵарц азыҳәан ҳазыԥшуп дара ажәлар рҟынтәи, ақыҭауаа рҟынтәи ирҭаху, убраҵәҟьа аус зурц иҟоу анаплакқәа, убри абас ианҳаулак ҳара ҳангыланы, наукала иҭҵааны усгьы иҟаҳҵахьеит, ишысҳәаз ала, еиқәыршәаны аҳәынҭқарра ирыдаҳгалоит убри, абри аинвестициатә программа ҳәа Урыстәыла ҳара ҳтәы еиқәдыршәарц азыҳәан, убри Урыстәыла дара ҳара иаҳҭаху еиҳа ирдыруашәа, убарҭ иаарышьҭуа ҳаҳҭқәа адгыло, убри ҟамлароуп аринахыс. Ҳара иаҳҭаху абра Аԥсны еиҿкаалатәуп, аҳәынҭқарра аҟынтә ирыдгалатәуп Урыстәылантәи аиҳабыра. Абиуџьет аинститут атәы уалацәажәозар, уажә иаҳҳәап, ҵыԥх иҟаз, есынтәи иҟаз, ишысҳәаз еиԥш, иаламкьысӡакәа иаанхеит, 30 000 мааҭ заҵәык ауп апроект аҟны иаларҵаз. Ҳара уи даараӡа ҳгәы ҳнархьын ҳауп, избанда, ҳара ҳакадемиа аҟны иҟоуп, аспирантцәа ҩыџьа ҳамоуп, ҳара анапхгара рызаҳуеит, ауалафахәы рзыршәоит академиа аиҳабыра уахь, анцәа имчала, 5000 мааҭ мызкы ирауеит, уигь хар амаӡам, аспирантура аганахьала актәи акурс адыркит, хәба-хәба ҳәа ирҭиуеит, уи бзиоуп акы, аха нас аҭыжьрақәа аҭахуп, насгьы дара абри акомандировка абас еиԥш иҟаҵаны, анахь иҳашьҭыроуп, иахылаԥшроуп, иахәаԥшроуп, Москва ицароуп, иаҳҳәап, уажәы иҭырҵаароуп, иҵегь ирманшәаланы, убрагь хәыҷык ацхыраара ҳҭахын. Нас исымҳәаргьы ауӡом, ҽа ус бзиаӡак ҳгәы иҭоуп, абри ашықәс иааиуа азыҳәан планнагь ҳаиқәшәоуп, абыржәы апрель анааиуа азыҳәан, ҩыџьа иҳаман ҳара Урыстәыла иҭақәаз ҳаинститут ахьӡала, хышықәса, ԥшьышықәса ҵит, еиқәшәаны иҟоуп акандидаттә диссертациақәа рыхьчара азыҳәан. Убри ахьчара азыҳәангьы иаауа, ицоуа, џьара иҩноуҵароуп, акы, уалафахәы ушәароуп иахьцо иахьаауа, убри азыҳәангьы ҳабиуџьет иҳауа аҟны уи иарбаӡам. Убригьы уск, убригьы аӡбара азыҳәан, академиа аиҳабырагьы ҳаицәажәаны, мҩак аҳҭап ҳәа ҳгәы иҭоуп, аха аҳәынҭқаррагь хәыҷык иҳадгылар цәгьамызт. Издыруеит, абра Аԥсны иҭаҳҵааша ахәгьы маҷны даараӡа, абарҭ иҭаҳҵаа азҵаарақәа маҷымкәа иҟоуп, конкретла иуҳәозар, аекономика, асоциалтә сфера, егьырҭ зегьы-зегьы ахырхарҭақәа ақыҭанхамҩа инаркны иҭаҳҵааша рацәоуп, аха ҳара ҳҟны ус иашьцылан иҟоуп аҳәынҭқарра ахадара. Уажә ицаз рхала ракәӡам, ажәытә аахижьҭеи иаауеит, убри азаказ рырҭоит, иаҳҳәап, Урыстәылатәи иҟоу аинститутқәа, ахәгьы рацәаӡаны иршәоит миллионла. Иҟарҵаз, абыржәгьы ара снапаҿы искым, аха аинститутқәа рҟны иҟоуп, иҭырҵаан иааргаз, ишышьҭоу убра ишьҭоуп, аӡәгьы ихы иаимырхәо. Убыс иҟамларц азыҳәан аҳәынҭқарра абас еиԥш иаҳҭахуп иҭаҳҵаа анырҳәа, абраҵәҟьа ҳаинститутқәа ирыдырҵалар, насгьы ишынагӡахо иахылаԥшлар, егьырҭ ирҭаххозар аспециалистцәа иҳадаҳгалаша, урҭ ҳа ҳрыԥхьартә ҳаҟоуп. Ахәшәара азыҳәангьы зынӡа имаҷӡан иҟалоит, убра аекономиа ҳәа рымҳәо, убри убыс иалҵуеит, убри аҳәынҭқарра аус азызуа зегьы ахылаԥшра арҭара азыҳәан саргьы исҭахуп, ҳаргьы ирылаҳгалоит иаарласны абыржә ҳазҿу аусқәа рҟны убра ианҵаны ирзынаҳашьҭуеит, абас еиԥш амҩа ҳақәымлар, ҳԥара инаҳкуагьы афеида имаҷны иҳанаҭо иалагоит. Сынтәатәи ашықәс апланқәа имаҷымкәа ишьҭаҳхит. Еиҳарак ипроблема дуӡӡаны иҳамоу абри ҳколлекциа аиқәырхара. Избанзар, убасҟак ачымазарақәа рацәаны ицәырҵит. Ара ҳара ҳботаникатә баҳчаҿы даараӡа ирацәоуп аҵиаахкқәа, аԥхьа иргыланы иҳамоу абри ашыц шаҳхьчаз еиԥш, аколлекциа иҳамоу зегьы ахьчара. Убриоуп, убри азы иаԥаҳҵеит аҵиаақәа зыхьчо аҟәша. Уи аибашьра ҟалаанӡа иҟаӡамызт, аха 19 шықәса рҿынӡа иҳамаӡамызт, уи ҳара ҳаҩнуҵҟа ҳамчалоуп. Аха уигьы макьана аҟәрышь ироуа маҷуп. Убри аҿынтә агәаанагара сымоуп, аҳәынҭқаррагьы ацхыраара ҳарҭап ҳәа. Сергеи Михаил-иԥа Бебиа академик дызхагылоу аҟәша, уи раԥхьаӡа рнапы иану, убри аус анагӡара иаҿуп. Азырҳара, ҳколлекциа азырҳара есышықәса убригьы даараӡа проблеманы иҳамоуп, хәыҷы-хәыҷла азырҳара ҳаҿуп. Ҳара абра ҳботаникатә, ара ҳахьтәоу ҳботаникатә баҳча 500 ауп. Ари ҳботаникатә институт иадҳәалоуп адендрологиатә ҟәша. Уа 56 гектар ауп. 60 инареиҳаны десятина ахьыҟоу, ари ачымазарақәа ицәырҵыз ихәшәтәуп, убри азыҳәа иара иахәҭоу аспецтехника ҳәа ыҟоуп. Уи акгьы ҳамаӡам. Уи ахә даараӡа иҳаракуп. Убри аҿынтә абри апроблема аӡбара цәгьа иаҳцәуадаҩуп. Ацхыраара ҳмоур ҳаиҳабыра аҿынтә, ҳара ҳамч ақәхаӡом. Уи аахәара, уи атехника. Ну, сара убас агәаанагара сымоуп, администрациа ақалақь аиҳабы ҵыԥхгьы иҳацхрааит, убарҭ ацхыраара анҳарымҭа, ҳара ҳамчала акгьы ҳзыҟаҵаӡом. Ҳара ҳботаникатә баҳча иҳамоу аколлекциа ҳамхьчар ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Иара есымша убри сара иаҵшьны исҳәоит, Анцәа иумҳәан, абри ачымазара абарҭ ицәырҵқәаз Аԥсны аҵиаақәа ааха ӷәӷәа роур, значит, Аԥсны ахаҿсахьа абри субтропикатә ҵиаақәа даара иаԥсахеит, иарԥшӡеит. Убарҭ Аԥсны ианацәыӡ, ҳара ҳколлекциа ихьчаны, арантә ауп апитомник ҟаҵаны, абри ацәыӡқәа иҳауз шьақәҳаргылароуп акәымзар, егьыс Урыстәыла аума, егьи атәым ҳәынҭқарраҿы иаахәаны уи ахә ҳара ҳҳәынҭқарра иахәаӡом. Ҳәынҭқарра амамзаара аабоит, аха абра хәыҷык ами даҩс иҟоу, абри ҳарҭ ауалафахәада аҳәынҭқар ибиуџьет аҿынтә акгьы ҳауӡом. Уи даара рыцҳароуп, избанзар 60 гектар аҵиаақәа даара аус рыдулатәуп. Аусзуҩцәа абра ироуа аԥара даара имаҷуп, 3000 мааҭ роуп. Нас исҳәар исҭахуп, алашара ахәома, аӡы ахәома, уи имаҷымкәа иагоит, аҳәынҭқар иҿынтә абиуџьет ацхыраара ҳамаӡам, аха агәыӷра ҳамоуп, уи ҳаԥхьаҟа ҳақәдыргәыӷт, ацхыраара шәаҳҭоит рҳәеит, аха иахьатәиала даара иманшәалаӡам. Уи ҳарҭ абри аԥхынра иааиуа аԥсшьацәа, хымз-ԥшьымз иҳауа аҟәыршьқәа, урҭ еиҳарак иахьцо аусзуҩцәа зынӡа имаҷны аԥара аҟәыршь роуеит азы ҳәа убарҭ ирзацҳҵоит. Нас иаҵшьны исҳәар сҭахуп, ҳара ҳаинститути, ақыҭанхамҩа институти, нас абри аинститут приматологиа аусзуҩ имаҷымкәа аусзуҩцәа ҭахуп. Уажә ҳара ҳҿы 40-ҩык иреиҳаны аусзуҩцәа ҭахуп. Урҭ 3000 мааҭ ҳәа аусура рхы рзызныҟәгаӡом. Убри аҿынтә ацхыраара ҳақәгәыӷуеит. Аҳәынҭқарра Аминфин ҳақәдыргәыӷт. Амала 20 шықәса сынтәыла егьҳамоут. Ҳусураҿы зегь реиҳа ипроблеманы иҳамоу аҿар аспирантура ианалгалакгьы адиссертациа совет ихырхьчо иҳамаӡам. Иара Урыстәылагьы имаҷуп. Урыстәыла аиқәшаҳаҭрақәа ҳамоуп, аспирантура абра иалго уа ахьчара азин рымоуп, аха уа дара рыҩнуҵҟатәи рҭагылазаашьа ала аԥышәарақәа амҭакәа ирыдыркылаӡом. Адырегь ара ҳа ҳҿы аспирантура ара аԥышәарақәа иахысны, уаагьы аԥышәара ахысра уи даараӡа иуадаҩуп. Убри аҿынтә ас аиҵыхра аныҟалалакгьы, ҳарҭ Урыстәылантә апрофессорцәа 10-ҩык инареиҳаны, адокторцәа абра Аԥсны ҳрыԥхьаны иаагоит, разовый совет ҳәа иаԥҵаны, аха уи даараӡа ҳарџь рацәаны иаҭахуп. Убри аҳарџьгьы ҳара ҳамч ақәхом. Уажә сынтәа ҳаспирантура академиа ҳара ҳаинститут аҿынтә аӡәы далгеит, Лолита Гергиа-иԥҳа, лдиссертациа хиоуп. Ԥшьышықәса иалагӡаны илылыршеит адиссертациа аҩра, автореферат егьи зегьы хиоуп, аха ихылхьчо макьана иӡбӡым. Убри даараӡа ипроблема дуӡӡаны иҳамоуп. Ҵыԥхтәи ҳтематика иҳамаз ауп сынтәагьы иацҵаны ҳазҿу. Раԥхьа иргыланы иҟоу атематика абри иалҳхуа аҵиаақәа роума, мамзаргьы даҽа усурак аҿар рааӡароума, абри зегьы ҵыԥхцәа хышықәса, ԥшьышықәса раахыс ҳазлагаз анагӡара ҳаҿуп. Сынтәагьы уи ауп хықәкарҭас иҳамоу иҟаҳҵо. Нас аус злоу, зегь раԥхьа иргыланы аус злоу, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны иахьа аколхозқәа ыҟам, асовхозқәа ыҟам, иара абри ацитрус, ашәыр ҳәа иҳамаз, урҭгьы иажәыз рацәоуп. Иҟаҵаны иҟаз иԥхасҭаҳтәыз рацәахеит, уигьы ԥыҭк ҟаҵаны иҟан, уигьы иԥхасҭаҳтәит. Егьи, аха абри зегьы еиҭарагь ишьақәмыргылашьа амаӡам. Избан акәзар, ишыжәдыруа еиԥш, ҳарҭ аагалыхра акурорти ҳаагалыхреи еицырҳәаны ианыҟамла, нас уи лҵшәадахоит, иааԥҵәаны иуҳәозар. Убри аҟынтә, аха анаука инҭҵааны, машәыршәа иахьа аӡәгьы акгьы узыҟаҵаӡом, инҭҵааны иҟаҵатәуп, иҟаҳҵозаалак, ҳазлагозаалак, иарбанзаалакгьы. Уажә ишыжәдыруа еиԥш, иаагаз ацитрус акәзар, хымз иҟало, заа иҟало, агәҭаны иҟало, нас аҵыхәтәаны иҟало, убас иҟаҵаны иҳамоуп апитомник, сынтәа иҳазеиҿкаауа азы ҳгәы иҭоуп ҳамч зқәхо апитомник. Избан акәзар, наҟынтә иаханы иааргоит, ижәбеит уажәы, огневка ҳәа асамшеи дықәнахит, егьи пальмовый долгоносик ҳәа иҟалеит, уигьы уажәы ипапаҵҟәы рханы абас иҟоуп, егьи ари азафи цәгьаз, клоп ҳәа, абри зегьы зхысҳәаауа, ари машәыршәа ара иҟамлаӡеит, ари иаагоуп зегьы. Иаагоу убри антәи ауп, ихынтә уҭаху иааргоит, еиҭарҳауеит, абри ишырҭаху ииргоит, аха аӡәгьы инҭҵааны цқьа ишахәҭоу макьана иҟарҵо збом сара. Избан акәзар, ари ас изыҟала инҭҵааны иҟоуҵозар. Ҳаԥхьаҟагьы иҵегь иҭаагалараны иҟоу убри аҟынтә иҟаҵатәуп убас, абра иаадрыхуа абраҟа иҟаҳҵаратәы. Уи аҩыза алшара ҳамоуп адгылара ҳаур аҳәынҭқарра арганала. Рызхара уигьы ҟаҳҵаратәы ҳауп. Абри зегьы зхысҳәаауа, нас аспирантцәа рааӡара ҳаҿуп имаҷымкәа. Абри зегь нугӡара азыҳәа, ишыжәдыруа еиԥш, аулафахәгьы акы ыҟоуп, уи ада усушьа ыҟам. Абыржәы иуҳәозар, ҳаинститут аҟны шәкы-бжаки ауаа аус зуа, 70-ҩык непосредственно иаҿу роуп аҵара. Аҵара ауаҩы ацхырааҩ димоур, иара ихалагьы изыҟаҵаӡом. 3000 мааҭ ҳабжак егьырҭ абри цхыраас иҳамоу, аулафахәы ҳәа ирымоу 3000 мааҭ. Абри прожиточный минимум ҳәа ыҟами, 7040 мааҭ иҟынӡа еилыскаауа. Уажәы убригьы даара ашәҟәқәа ааҩит, убас агәыӷра ҳарҭеит, иҳалҳаршоит убри анӡа анагара ҳәа, убри ҳақәгәыӷуеит. Убас ианыҟамла, иаҳзыҟаҵаӡом ҳгәы иҭоуп. Уи академиа аганала иахәҭаз ашәҟәқәа еиқәыршәаны ирышьҭхьеит. Уи ҳаинститут амацара акәӡам, асистема академиаҿы убас иҟоуп. Егьырҭ аинститутқәа рхадацәа рыҿцәажәара анаҩстәи ҳдырраҭараҿы ишәыдаагалоит. Ажьырныҳәа мза 29 рзы Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу ақыҭанхамҩатәи аботаникатәи институтқәа имҩаԥыргеит анаука-практикатә конференциа. Уи иалахәын Вавилов ихьӡ зху аҵиааӡаразы Урыстәыла зегьтәи аинститути Урыстәылатәи ашәҭааӡаразы аҭҵаарадырратә институти рҵарауаа. Аконференциа аиҿкаара хықәкыс иамаз уаанӡа иҟаз, аха аамҭак азы еиԥҟьаз аизыҟазаашьақәеи аусеицуреи реиҭашьақәыргылара ауп. Анаука-практикатә конференциа иалагаанӡа уи иалахәыз аботаникатә баҳча иаҭааны ирбеит, дара рзы еиҿкаан аекскурсиа. Анаҩс, асеминар аартуа ақыҭанхамҩатә институт адиректор Лиосик Аиба зхы алазырхәыз зегьы иҭабуп ҳәа раиҳәеит. Уи дазааҭгылеит аибашьра ашьҭахь раԥхьаӡа акәны ишалыршахаз ԥшь-институтк рҟынтәи аҵарауаа злахәу аиԥылара аиҿкаара. В начале этого месяца, несмотря на то, что занятости директора ВИРа, мы с просьбой обратились к ней, чтобы она могла посетить наш институт и обсудить о возможности нашей дальнейшего сотрудничества. Вы знаете, что Сухумская опытная станция ВИРа стала головным, и на базе этого было создано НИИ сельского хозяйства. Я очень благодарен Елены Константиновны за то, что мы имеем сегодня возможность вот организовать научно-практическую конференцию совместно, значит, в системе ВИРА входящие четыре таких научных учреждений. Вавилов ихьӡ зху аҵиааӡаразы Урыстәыла зегьтәи аинститут аԥҵан 1894 шықәсазы. Иахьатәи аамҭазы уи напхгара алҭоит Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрофессор, абиологиатә наукақәа рдоктор Елена Хлёсткина. Аконференциа иалахәыз уи лхаҭыԥуаҩ Алексеи Заварзин дазааҭгылеит Асовет ҳәынҭқарра анеилаҳа ашьҭахьгьы аинститут аиқәырхара шалыршаз, аусура шаанкыламыз. Иахьатәи аамҭазы аинститут иамоу аихьӡарақәа рацәоуп, аханатә иҟаз ахырхарҭақәа рнаҩсангьы иҟоуп аҿыц лагалақәа. Ключевая цель деятельности института и определённая и академией, и правительством Российской Федерации ВИРу как учреждению государственному, что ВИР — это залог продовольственной и технологической безопасности России и всего постсоветского пространства, благодаря тому, что ВИР продолжает работать с коллекцией генетических ресурсов культурных растений и их диких родичей с применением современных методов. Ну а, собственно, деятельность ВИР можно описать четырьмя ключевыми словами, которые были заложены, опять же, Николаем Ивановичем Вавиловым. Это мобилизация, это сохранение, это изучение и использование. Вавилов ихьӡ зху аҵиааӡаразы Урыстәыла зегьтәи аинститут аструктура иалоуп аԥышәаратә станциақәа жәба. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп Урыстәылатәи ақалақьқәеи иара убас Кавказ атәылақәеи. Расположенные на Кавказе, это тоже одна из таких горячих точек по продолжению выявления генетического разнообразия культурных растений, их диких родичей. Ну и опять же, природа не стоит на месте, эволюция, возникновение новых интересных объектов должны протоколироваться, изучаться и вводиться в коллекцию. Вторая задача — сохранение. Необходимо всё разнообразие сохранить в живом виде, в том числе с применением новых методов или через разработку новых методов сохранения генетического разнообразия во благо его изучения, определения того, что лежит за теми или иными признаками, какие особенности растений мы можем выявить и с использованием современных методов применить. Четвёртое слово, описывающее ВИР, использование, применить для создания новых сортов растений во благо человека, для введения в культуру новых растительных ресурсов. И ВИР занимается этой работой активно и развивает её сейчас. И это и есть те задачи, которые стоят сейчас перед институтом. Анаука-практикатә конференциа иалахәын аҵиааӡаразы Урыстәыла зегьтәи аинститут иаҵанакуа Ҟрымтәи ажәлалԥшааратә ԥышәаратә станциа ахаҭарнакцәа. Ҟрымтәи ажәлалԥшааратә ԥышәаратә станциа еиҿкаан 1935 шықәса рзы. 1967 шықәса раахыс аинститут напхгара аиҭон Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, ақыҭанхамҩатә наукақәа рдоктор Геннади Ерёмин. Уи илшаз даара ирацәоуп аинститут аусура аиҿкаараҿы. Под его руководством, непосредственным участием на Крымской опытной станции и сохранён и собран тот генофонд благодаря более 20 экспедиций, в которых непосредственное участие принимал как ваш покорный слуга, так и ваш руководитель Лёсик Янкович, который непосредственно со мною принял участие в двух экспедициях, это в Таджикистан и на Дальний Восток, о чём я всегда вспоминаю с большой теплотой. Первый раз в Абхазию я попал в 83-м году, участвуя в одной из экспедиций, которая была организована в Армению. И так, если взять исторически, то с отцом я провёл более 11 экспедиций и не понаслышке представляю, что это такое, как это делается, и те коллективы, которые сохранились на постсоветском пространстве, вдвойне мне дороги, потому что то дело, которое начали руководители и ваших школ, я надеюсь, оно не будет завершено даже после той страшной войны, которую вы все пережили. Ари аԥышәаратә станциаҿы рнапы алакуп ашәыри ауҭраҭыхи рааӡара. Дара ринститут аҿы еизгоуп 5000 инареиҳаны еиуеиԥшым ахкқәа. Аинститут еиҿкаауижьҭеи араҟа аус руеит зԥышәа ҳараку аспециалистцәа. Хымԥада, еснагь аҿыцлагалақәа рыԥшаара иашьҭоуп. Аиҳаракгьы уаҟа иззымҳауа ахкқәа егьырҭ атәылақәа рҟынтәи иааганы аҭыԥ аҿы иахьынӡанаало агәаҭаразы аԥышәарақәа мҩаԥыргоит. В процессе изучения генофонда косточковых культур и использования его на основе применения отдалённой гибридизации, на которую Геннадий Ильич всегда обращал самое непосредственное внимание, если взять направление той культуры, которая получила коммерческое распространение, это алыча, а позднее с подачи наших американских коллег слива русская носит название. Путём отдалённой гибридизации были созданы такие бренды и основные сорта советского пространства, а ныне и российского. Это такие как «Кубанская комета», это «Глобус», это «Дынная». И те сорта, которые стали уже носить именно коммерческое своё предназначение. Использование выделенных из генофонда доноров и источников селекционно значимых признаков позволило получить серию новых сортов и подвоев косточковых культур, многие из которых внесены в госреестр. На сегодняшний день в госреестр внесено более 50 сортов косточковых культур различных пород, таких как абрикос, персик, алыча, слива русская, и клоновых подвоев, 10 из которых уже получили международное признание. Анаука-практикатә конференциа аиҿкааҩцәеи уи иалахәызи еицҿакны иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа шымҩаԥгалатәу. Раԥхьатәи ашьаҿа ҟаҵан, уажәшьҭа иҿыцны ихацыркыз аимадарақәа рыцҵара хымԥада иаҭахуп. Вавилов ихьӡ зху аҵиааӡаразы Урыстәыла зегьтәи аинститут адиректор лхаҭыԥуаҩ Алексеи Заварзин иҭабуп ҳәа раиҳәеит Аԥснытәи иколлегацәа ихәарҭоу аиԥылара ахьеиҿыркааз азы. Что бы нам больше всего хотелось, чтобы наше сегодняшнее совещание закончилось реальными конкретными делами, конкретными проектами и конкретным сотрудничеством между людьми, которые развивают это крайне нужное для всего человечества направление работы, сохранение, изучение и использование генетических ресурсов растений. Ещё раз большое спасибо, Лесик Янкович, Эдуард Шамильевич, коллеги, за радушный приём здесь, на абхазской земле, на территории, где вот вчера, первый раз приехав сюда, я почувствовал себя дома, поскольку, смею заметить, вировцы бывшими не бывают. Совершенно верно. Я себя почувствовал дома, в Вире, и благодарен вам, коллеги, за то, что вот этот дух, идеи, принципы, подходы, заложенные Виром и нашими великими предшественниками, продолжают здесь быть, развиваться, несмотря на то, какие бы тяжёлые времена ни переживала Абхазия, ни переживали бы вы. Иааидкыланы аконференциаҿы иҟаҵан 10 инарзынаԥшуа ажәахәқәа. Аԥхьаҟагьы ас еиԥш иҟоу аусқәа рымҩаԥгара ахәҭаны иазырыԥхьаӡеит. Ихаданы иалкаан акадр ҿыцқәа рызҵаара, аспирантураҿы аҵара зҵо ацхыраара рыҭара. Иҳаҩсыз ашықәс аԥҵарамза 23 инаркны 29-нӡа Ҭырқәтәыла имҩаԥысуан Амшын Еиқәа аҿықәантәи атәылақәа злахәыз жәларбжьаратәи анаука-практикатә семинар. Уи еиҿызкааз, егьымҩаԥызгоз Еиду амилаҭқәа реиҿкаара иалоу афатә-ажәтәи ақыҭанхамҩеи рхеилак ауп. Асеминар аҿы излацәажәоз, тема хаданы иқәгылаз аҵиаақәеи ауҭраҭыхеи ԥырхага рызҭо, аҵыхәтәантәи аамҭазы ицәырҵыз ахәаҷамаҷақәа рықәхразы еиҿкаау аусқәа роуп. Асеминар иалахәыз уи азы ирымаз агәаанагарақәа рҳәон, убри аан еиҳа алҵшәа змоу ҳәа ирыԥхьаӡаз шьақәдырӷәӷәеит. Аԥснынтәи Ҭырқәтәыла имҩаԥгаз жәларбжьаратәи анаука-практикатә семинар ахь ааԥхьара рыман Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу аинститутқәа рхаҭарнакцәа. Ҳдырраҭара далахәуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа актәи авице-президент, абиологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, академик, апрофессор Сергеи Михаил-иԥа Бебиа. Абри зегьы еиҿызкааз Организациа Объединённых Наций ҳәа иҟоуп, ФАО ҳәа иҟоуп. Абри иахагылоу ԥҳәызба, убри ҳара ҳҟны, Аԥсны даалоит, лара лыбзоуроуп ҳаргьы убрахь ацара зыҟалаз. Апроблемас иҟои ҳабна ҭагылазаашьа, нас ҳашәаԥыџьаԥ рычмазаҩра, абра хәаҷамаҷақәа рыла атәым ҳәынҭқар аҟынтәи иааз, абраҵәҟьа иҟалаз, абарҭ иҟанаҵо даараӡа аԥхасҭа даараӡа иӷәӷәоуп, ари ҳаҟны акәӡам, адунеи ахьынӡанаӡааӡогьы иҟоуп, аха иаҳарак абри Амшын Еиқәа аҿықә аҟны иҟоу аҳәынҭқаррақәа ртерриториа аҟноуп. Убрахь иаҵанакуеит Ҭырқәтәыла. Ара уанӡагьы ирҳәахьан, ара зыкымкәа, ҩынтәымкәан, ара апальмақәа рпроблема иҟоу. Ара иабар шьҭа 20 шықәса аҟынӡа иҵуазар ҟалап ахь ачымазара иҟоу. анаҩсан еиҭа иҟалеит, ишыжәдыруа еиԥш, ашыц чымазара. Абри зегь зыхҟьаз, абри ахәаҷамаҷақәа иааны аԥхасҭа азҭаз рҵыхәа лоуп, ҳшыцқәа зегьы-зегь ишыԥхасҭахаз жәбеит, иаҳцәыӡырц агьагӡам. Ахьа апроблема ҟалеит. Ахьа апроблема зыҟалаз убри ауп, убри чымазарак ыҟоуп, криптонектриа паразитика ҳәа иҟоуп. Абри кыр ҵуеит, абри иаанагеижьҭеи. Абри иаанагеижьҭеи. Абри иара акәыкәбаа аганахьалоуп ишыҟоу. Абри аҵлаҟны, ашьапаҟны акәзаат, ацәаҟны акәзаат, амахәҭаҟны акәзаат, зехьынџьара иахьаақәшәаз убраҵәҟьа иҿиоит. Уажәы иаҳҳәозар, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо 80% аҟынӡа абри ичмазаҩуп, абри ачымазарала. Абри проблемоуп даараӡа Ҭырқәтәыла азыҳәан. Избанда Ҭырқәтәыла ахьа ҳәынҭқарроуп ҳәа иԥхьаӡан. Убри ҳа ҳҟны иҟоу ахьа аҩыза убраҵәҟьагьы иҵиааны иҟоуп, абнақәа рымоуп. Ахьа иҿало убри експортла ирҭиуеит иӷәӷәаны. Убриаҟара иӷәӷәаны ирҭиуеит, даараӡа аҳәынҭқарраҟны иӷәӷәаны иаланагалон. Ушьҭа аԥара аланагалон, егьи абеиара аланагалон, хәышықәса, фышықәса раԥхьа абри ачымазара аныҟала, убырҭ ирцәыӡит шаҟа миллиардки бжаки доллар абри иахҟьаны. Аԥснытәи иҟан, сара сыҟан, нас Ладариа Владимир ҳәа Николаи-иԥа ҳәа ақыҭанхамҩа аминистр аҟны аус иуеит, иара абри ашәаԥыџьаԥ ахьчара аганахьоуп дшыҟоу. Нас Витали Леиба ҳәа дыҟоуп, Абнилос деиҳабуп. Уна абри рымоуп дара организациа, убраҵәҟьа далахәуп, далахәын убырҟантәи Аӡынба ҳәа дыҟоуп Анзела. Убригь дҳацын. Урыстәылатәи дыҟан Ширяева ҳәа Наталиа Александровна, даараӡа кыр иҳараку специалиступ абри аганахьала. Ҳнеит зегь раԥхьа Анкара. Анкара ҳахьнеиз ҳаарԥхьеит абри абнатә усурҭа аминистр аҟны. Абри аминистрра иҟаҵаны ишыҟоу, ишеиҿкаау, иара аргылара, ахаргылара, аус ахьыруа уахәаԥшуазар, даараӡа, даараӡа иџьоушьартәан иҟоуп. Убриаҟара идууп, убриаҟара ароль, абнатә ароль убриаҟара иамоуп аҳәынҭқарра азыҳәан. Аминистр ихаҭыԥҩы дахылаԥшуан абри ицоз апроцесс. Нас абри Широма ҳәа иҟаз, убри аԥҳәыс лакәын еиҿкаара зегьы ҟазҵоз. Убраҵәҟьа ҳтәаны, нас иаҳдырдырит. Избан Ҭырқәтәыла азырҳәа? Ҭырқәтәыла иаҳа аԥхьаҟа ицаны аус аухьеит абри аганахьала. Ҳцарагьы ҳаарагьы дара ахә дара иршәеит убраҵәҟьа. Алабораториақәа рымоуп, департамент ҳәа иҟоу, аха урҭ алабораториақәа ишеиқәыршәоу иџьоушьартәан иҟоуп. Иахьатәи атехника, иахьатәи нанотехнологиа ҳәа изҿу, убри ала аус руеит иахьагьы. Иаҳдырбеит иҟарҵоз, ишыҟарҵоз. Амԥхьаӡа Анкара, нас ҳцеит Балу, нас ҳцеит Бурса. Абри ахԥа аҟны алабораториақәа иҟаз зегьы ҳдырбеит, нас убраҵәҟьа ҳнеины абнанхамҩатә организациақәа рҟны убраҵәҟьа аконференциақәа цон, еидтәаланы еицәажәон. Нас иаҳдырбаз акы убриоуп, ахьа аганахьала. Иалырхит аштамп, гипервирулентный ҳәа аштамп ҳәа иҟоуп, абри ахьа ичымазаҩу, изчымазаҩхаз, изырчымазаҩхаз иаҩызоуп, аха убри акәыкәбаа, абри ачымазара зырҵашәо убри иаԥырхагоуп. Абри иалхны, иԥшааны, иааган лабораториаҟны иацҵан иҟарҵоит. Нас абри ирааӡаз аштамп ганы абнаҟны ичымазаҩу ашьапаҟны ацәа кылҵәаны, убраҵәҟьа иҭаҵаны, иара ацәа икылырҵәаз убра иақәыршәаны абри инаган иҟарҵоит. Абри абраҵәҟьа ианаднакыллак, нас иара ахала абри гипервирулентный аштамп ҳәа иҟоу, убри иара ахала абнахь ицоит, нас убри ала иахәаҽып ҳәа абас иақәгәыӷуан иҟарҵоит. Аха ари иҟаҵара иалагеижьҭеи, игәарҭеижьҭеи хышықәса, ԥшьышықәса роуп. Уажәы абыржәоуп ианалагаз дара. Алҵшәа ҳдырбеит абри абнаҟны ҳахьнеиз. Специально участок рымоуп ихкааны иахьыҟарҵо абри. Иаҳдырбеит, аха сара уиаҟара наҟ-наҟ абри иаҳа иӷәӷәахап ҳәа, уақәгәыӷыртәын ҳәа, уиаҟара сгәы иаанамгеит, изысҳәазгьы уагьы ирасҳәеит сара, Ҭырқәтәыла абри ахимиа аганахьала мап ацәыркит. Абиологиатә аусура азыҳәан, абри ала ачымазарақәа хырҽырц азыҳәан, абри аҟынтәи абрахь ииасны иаарымоу зегьы ахарџь ҟарҵома, егьи ҟарҵома, лабораториа ҟарҵома, абриоуп изҿу. Убри ҳа ҳҟынгьы иҟазар бзиоуп. Избанда ахимиа хәыҷык ҳара бзиа иаабо ҳалагеит, ари хәарҭам ҳАԥсны маҷуп. Абри аҟны, абри ахимиа ҳалагар, даараӡа еицәахар ҟалоит. Апальма аганахьала са сакәын презентациа ҟазҵоз, аха сара исымаз аматериалқәа институт екологиа аганахь исырҭаз, исыздырхиаз ауп. Убра Миша ҳәа дыҟоуп, Қьыриа, уаҳа анысҭахым, Михаил Қьыриа ҳәа дыҟоуп. Уаҳа анысҭахым, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо дыспециалиступ, еиӷьу убри аганахьала дҳамаӡам. Убри аматериалқәа рыла еиқәҳаршәан, презентациа иҟасҵаз аҟны ҳахьнеиз ираҳҳәеит аҭагылазаашьа ишыҟаҵоу, иҟаҵоу. Убраҵәҟьа иазырԥхьаӡеит Аԥсны иҟарҵаз аметод, убри ақәԥара азыҳәан, убри ахьчаразы, апальма ахьчаразыҳәан зегь раҵкыс еиӷьуп адунеи ахьынӡанаӡааӡо. Избанда убри ала ҳара ҳпальмақәа еиқәҳархар ҳалшоит. Убра химиа ҟоумҵакәан ԥсыхәа ҳамаӡам. Убри ахимиа иҟарҵогьы егьигь зегьы еилкааны ирымоуп. Ишыҟарҵашагьы еилкааны ирымоуп. Убри зегь ҟаҳҵалар, ҳпальмақәа ҳахьчоит. Аха наҟынтәи уажәы аамҭала апальмақәа наҟынтәи иааганы араҵәҟьа еиҭаҳҳар хәарҭам. Ҳпальмақәа иҟақәоу рыбӷьқәа ҿыхны даҽаџьара ииаганы убраҵәҟьа ихы иадырхәоит, ихәарҭам. Инвентаризациа ҟаҳҵароуп ҳпальмақәа зегьы, Аԥсны иҟоу зегьы. Ичымазаҩым, ичымазаҩу. Ичымазаҩқәа, уаҩы дызмыхәо, урҭ ықәхны ибылтәуп, уаҩы дызыхәо минуҭкала иалагатәуп, ахәшәтәра иҟарҵартәан, уи уҳахьчартәан ҳаҟоуп, ҳаԥхьаҟа Аԥсны пальмада иаанымхартәан абас агәыӷра ҳарҭеит. Убри зегь зыхҟьаз, изыбзоуроу академиатәи иамоу, институт екологиа иамоу, абарҭ ишьақәдыргылаз аусоуп. Убрахь аҳәынҭқарра зехьынџьара еилкааны абас иҳарҳәеит, уи бзиоуп ҳәа. Убра иалахәын Ҭырқәтәыла, ҳәарас иаҭахузеи, зегь раҵкыс еиҳаны, даараӡагьы арезультат ҟазҵахьаз убри аганахьала урҭ алахәын, Урыстәыла аҟынтәи иалахәын, урҭгьы ирҳәоз даараӡа иӷәӷәоуп, урҭгьы иаҿын, Шәачоуп иахьыҟоу убри ацентр. Нас дыҟан, Украинантәи дыҟан, Львовтәын. Убраҵәҟьа Карпатаа ирымоуп ахьақәа, ахьара. Убра, убри аганахьала убрахь аус руеит. Аха урҭ аус еицыруеит Қырҭтәылааи дареи. Қырҭтәыла убри апредставитель ақырҭцәагьы ыҟан. Апрезентациақәа рышьҭахь еилкаары, итог, ҳаизара итог убраҵәҟьа иахәаԥшит. Абра дыҟан аминистр ихаҭыԥуаҩ, абра дыҟан департамент Бурсатәи еиҳабы, егьи уҳәа алабораториа, институтқәа рымоуп. Абри аганахьала даараӡа. Абарҭ адиректорцәа ыҟан, даараӡа ирацәаҩны, ҳаидеиақәа дарбанзаалак иаҳҳәоз, шьҭа ишьақәҳарӷәӷәон. Анаҩсан иҳадаҳкылеит абри лара Организациа Объединённых Наций аҟынтәи иҟаз лыла иҟаҳҵеит, убраҵәҟьа резолиуциа ҳадаҳкылеит. Абри атекст аҟны ианаҳҵеит, Ҭырқәтәыла иҟанаҵаз ахәшьара ҳҭеит. Зегь раԥхьа иҟаҵатәу абарҭ иҟарҵо азыҳәан. Аҩбатәи, минуҭкала са ирасҳәан, ианырҵеит, абри Аԥсны убри аҩыза алабораториа абри иаҳзаадыртырц азыҳәан. ФАО организациа уи иақәшаҳаҭуп, аха абри апроблема амоуп, абри ашьақәыргылашьа, апроблема амоуп, аспециалистцәа ҳамазароуп, апроблема амоуп, абри ООН ианалоугало убраҵәҟьа иақәшаҳаҭхарц азыҳәан апроцедурақәа ирхысуеит, аха обоснование иӷәӷәаны иаҭахуп аспециалистцәа рыла. Абри ҳалшаргьы дара иҳарҳәеит проблема. Нас информациа аимадара убригь ианаҳҵеит. Насгьы ианаҳҵеит есышықәса иҟарҵаларц, имҩаԥыргаларц абри аҩыза асеминар ҳәынҭқаррақәа рҟны, итәым ҳәынҭқаррақәа рҟны абри апроблема ахьыҟоу аҟынтә. Ҽааны абри Париж иҟалап ҳәа абас ирҳәеит, избанда Парижгьы иҟоуп ахьа. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, уахатәи ҳдырраҭара хҳаркәшоит, анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз.